Okay, I'm back with another package, and this is from my friend Lizania, and she sent me another envelope with this card. And what she did is, I had a birthday, and she didn't know, and she sent me something for my birthday. Esta carta que me vino fue enviado de mi amiga Lizania. Ella no sabía que yo estaba de cumpleaños hace unas semanas atrás. Y ella me mandó este regalito. Como pueden ver ahí. If you can see. She sent me her mixes. This one is a nude mix. And it's called Real Beige. Lizzie's Real Beige. Este se llama Lizzie's Real Beige. Es una mezcla color de piel. And this one is called Prom Queen. Y este se llama Prom Queen. Es una mezcla rosada. It's a pink mix. And she sent this beautiful green holographic mix. It's called Esmeralda. Ella mandó esta mezcla holográfica verde bien bonita que se llama Esmeralda. Mandó esta que se llama, oh my god, she made me a mix. Esta mezcla es una mezcla morada, porque a mí me gusta el morado, me hizo una mezcla y esta mezcla se llama Valerie's Birthday. Because she knows that I love purple, she made me a mix for myself and she called it Valerie's Birthday. This is the mix. Thank you so much, my friends. I love it. And she sent me two other mixes. This is a mint color mix. It's called Lizzie's Green Mint. Ella mandó esta color, mezcla de color menta que se llama Lizzie's Green Mint. And she sent this other mix. And you can see it's a different color. This is somewhat darker because this one is beige and this one she's called it Lizzie's Nude. Estas mezclas son casi idénticas, solamente este es algo más oscuro y este es más claro. Y ella llamó este Lizzie's Nude. So I have a real beige and a nude. Entonces tengo ahorita un beige y un nude. Y me mandó también unos rhinestones verde. Ella, she sent me these green rhinestones. This white one, estos blancos, and this pink one, y estos rosaditas. También me mandó dos tubitos de glitter. Uno es verde muy holográfico y el otro es verde no holográfico. She sent me these two tubes with glitter. One is holographic and the other one is not. So, Lizania, my friend, thank you so much for sending me this gift. I'm happy with it. I love your mixes and I will be trying them out. So thank you. Lizania, muchas gracias por las mezclas que me mandaste. Me encantan, me gustan mucho. Y los probaré y te haré saber cómo me van. Así que muchas gracias. Amiga, besos y hasta la próxima. Chao, guys.